Karia matura ma Mbuvori, Karau, Gatareni na Rutune thiini wa gicigo mbunge kia Manyata ni maraka ni undu gutiru kuogitiri miena ino undu uviririte kuongerereka kwa wa mita cia thitima. Uyu ni Luka Ngoroi na uria ni mwenegiti wa kanitha wa AIPCK na ni aratarithia kuma mita ya kanitha yatuika ya kuigwa ciumia igiri thiru matire mavota gucokia thitima ni gukorwa marendekana ni kambuni ya utambi wa thitima ya Kenya Power gwikira uceru thitima ringi mbeca iria marauga matiri. Ndiramenya marakua mita icio makiviraga ku nundu ni irarigwa riu na andu a Kenya Power twamavurira ripoti maratwira twapura mita ringi tukarigwa riu turapura mita na twaya riu process yonthe gucoke gwikari atia. Mathina no atamagwe kanitha wa Jesus Disciples Evangelistic Ministry uria gwa kavinda ka mweri umwe nduri na thitima na kuvutia utungata kanithari uyu na gikiro kinene. Na mathina maratokoretwo twina mundu tuti na meter box ni gukorwa tutiravota gutumira thitima nituraremwa yani ni gutumira nyamu ino tutumagirira tukuina ni tondu tutina meter box. Gitumi kia mita cia thitima gukorwo ikiwa wa muthenya ni gutumurite ciuria nyingi gwikaria engi aria marauga wi uyu uviragithio na mbere mathari ma muthenya kavindari karia gutari na andu misiri maraya muno muthenya andu maumagara thi utuku ciagwa muno utuku ni marenga ni ikuoneka ciavora koguo ni maoka muthenya gutaya andu. Kwi muciari ta Mwangi ari na guoya ciana ciake ni kurimwa gwika wega mathomo ri ni gukorwa gutiri na thitima iria mavuthagira kuthomera mucii mathari ma utuku. Ni TV watoto wa watch stima kusoma niko na mtoto wa shule secondary mwingine anaingia secondary sasa nasoma na nini mambo ya mafuta ya taa itoke wapi na linaenda juu siku anaweka stima ati nikikuwekea ugonjwa ning'olee mita hapana. Kuona ngarama ya gucokia uceru thitima ni nene muno kariri maravoya kambuni ya utambi wa thitima ya Kenya Power kuthingatirira mita ciao kuria ingikorwo ciuririte na matuikia gucokerwa cio na niguo mavote gutumira vinya wa thitima miciiri kwao. Vandore va Kameme TV ni mwena wa Mbuvori, kaunti ya Embu, Bita Dennis.